Wel, dwi'n gobeithio bod chi wedi cael hwyl yn meddwl am yr holl eiriau ydych chi'n gysylltu efo pizzas, geiriau i ddisgrifio, y pizza hyfryd, pizza perffaith y Bardd Plant. Rwan ta, ar gyfer y dasg nesaf, dwi eisiau chi ddefnyddio geiriau ydych chi wedi hel at ei gilydd i ysgrifennu cerdd. Rwan ta, dwi wedi cychwyn ar y gerdd, dwi wedi sgwennu pizza i lawr yr ochr yma, a y linell ola fydd pizza perffaith y Bardd Plant. Rwan ta, pizza, beth o gair cyntaf nes i ddefnyddio i ddisgrifio? Pizza poeth. Lliwgar. Hyfryd. Rwan ta, pizza poeth, lliwgar, hyfryd. Pizza poeth, lliwgar, hyfryd. Beth arall fyddwn ni gael i ddisgrifio pizza? Rwan ta, dwi eisiau chi i lenwi'r bylcha yma i fewn efo holl eiriau difyr sydd yn disgrifio'r pizza. A wedyn, ar y diwedd, gan ni'n ddefnyddio llinell ola, pizza perffaith y Bardd Plant. Rwan ta, unwaith y byddwch chi wedi sgwennu y gerdd yma ar y cyd, wedi llenwi'r bylcha yma i gyd i fewn, dwi eisiau chi ofyn i'ch athro neu eich athrawes, eich recordio chi gyd yn darllen y gerdd ar y cyd neu mewn grwpiau, ac mi fedrwch chi rannu yr fideos yma ar y cyfryngau cymdeithasol.